Элчанера хьайна шафаӀат хила лууш хьо валахь, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а салаваташ дахка цунна, Ӏалайхиссалам. Элчано салам юхадерзадо шена салават диллинчунна. АллахӀа элчан каш улле малик хӀоттадо цунна салават мел диллинчунна салам юхадерзош. Цундела пӀераскан дийнахь, хӀокху хазачу Ӏийд дийнахь деза ду, халкъашха уггаре везачунна вай алссам салаваташ дехкича, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьоьга кхаьчна долу дерриге дика АллахӀа оцу элчанехула схьакхачийна ду. Хьан мотт тӀуьна латтийла цунна алссам салаваташ дохкуш. Ахь ала: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.